Hello everyone. Aji pre-market la opening saishe koile toh sob indices gap down toh bishi dangor dangor kena dikhi ase. Toh aji la trading toh olop tricky hobo. Ki karne manu ja kali Bank Nifty te hobi, nohoile Sensex te hobi, utu la yate chart tu eman thaki thakishe koile toh yate para utu la line saishe koile toh yate head and shoulder nohoile bi cup and handle la pattern banai na thakishe toh, manu yate buy kuribole try kurina thakibo, hoile bi stop loss khai dishe. Aro aji toh utu ke bi upor la te open hoi ase toh buyers khan ke bi chance dia nai, taikhan ke khushi na utu la profit khabole karne. Aro sellers khan trap kurina ase, hoile bi kiman tak trade kuribo, utu bi kobole diktar. Etu karne aji opening toh Sensex te just below 80,000 te open hoina ase. Toh etu la sab yate para rejection kina di ase. Ruki nai, stop loss khabole khan toh khai na thakibo sellers khan na. Piche te stop loss taikhan la olop bunai dia piche te moi entry kuribole try kuribo. Aro moi aji moi la trading setups khan bi kina ase. Moi indicator cholai na nucholai, etu khan bi moi aste aste koi koi na jabo video cha la hisab te. To apni khan moi la strategies khan bi jani bole mon jai koile to video to full tak sabi aro learn kuribole try kuribi moi ki la setup cholai. To ami khan rukhi thakibo market opening la. Etia la hisab te to bishi gap down, gap up ase, to kun khan jaga le buy kurise, tai khan profit bishi bhal khabo. Etu to overnight buy kura karne. Hoile bi probably etu khan to big players khan he buy kurina thakibo. Ena la time te buyers khan ke bi himmat bishi nathake kini bole la. Kun khan kinibo etu khan profit khaise, nohoile to hoise. Aji la trading te to moi la plan to yate phale buy kurina thaka khan nai, moi line maribo. Yate buy kurina thaka khan to etia to target kuri napabo de aji la market para na. To etu karne utu la buyers khan ke target nokurina sellers khan ke target kurile bhal hobo aji. To market shuru nokura time te moi first moi la trading setup ekta koi dibo. Moi indicators khan bi kun nuchulai de, moi kali chula la to moving average khan he sai na. Etu ase. Kali moving average sabo etu ase. Etu etia rejection market open kurise, market rejection khai na ahibole try kuri ase de. Iman tak nai bole lage, etu blue line ekta bunai dina ase na. Etu 200 day moving average la ase de. Exponential moving average na. To iman tak aise koile to trend to bishi weak hoi jabo. Etu karne market rejection khai na nahile bi yate phale pasi jabo lage. Yate phale pasi se koile to market upor phale uthibo aji to. Kile koile previous 2 days saise koile na gap up to lamba mari ase de, hoile bi gap up dangor dibo, upor te jabole napare na, rejection khai na ahi ase to. To aji bi similar price action dikhai ase yate, etu la saise koile na gap up to eman dangor thakise, hoile bi rejection khai na ahibole try kuri ase. To manu sellers khan hoile bi manu bishi bhag ena time te market rejection khai na ase, to sell kuribo na bhabi thakibo de. Hoile bi etu moi la hisab te to sellers khan ke bachai dia la hobo pare. Hoile bi sabo, kile koile aji la market olop tricky hobole ase. Sensex bi rejection khaise, Bank Nifty bi rejection khai na ase. Hoile bi etia red candle yate para la tu etia kunuba puisa dangor mari dikhi de. Sell kurile puisa dangor try kurise. Or maybe yate buy kurina thaka khan profit booking hoa bi hobo pare. Etia tak tu ami khan confirmation tu dibole napabo de. Sabo. Either this one is kunuba big players khan sell kuribole try kurise, nohoile bi profit booking hi thakise. Etu candle tu nai dangor laga. Big players khan kunuba sell kurise koile tu bishi bhal. Taikhan sell kurina thakise koile tu market yate upor te disile na, taikhan ketia exit kuribo, big players hoile bi aro big players la majo te bi aro dangor la big players khan ase to. To etu khan khushi na etu khan la stop loss mari dile to olop dangor lui na jabo. Etu to at least 80,000 to breakout kurile dibo. Hoile bi yate para taikhan para dominate kurina niche te anibole try kurisile to ki jani etu khan big players khan to thakibo pare. Kobo napare, etu toh piche te market kina behave kuribo etu la hisab te sabo. Hoile etia karne toh manu khan ke first position banabole dibo lage. Yate sellers khan position banabo na buyers khan position banabo. Kun khan position banabo, takhan la against lobo. Moi la trading strategy toh ekta ase. To khan moi first ekta kobo. Apni khan bi stock market te aise koile na, number one thing remember kuri la toh, more than 90% of the trader loses money in stock market ase de. Stock market te khan na 100 pa more than 90% to 90 ke bi manu bishi la toh 100 pra 100 ke bi, 90 ke bi bishi la loss hi khai. Utu apni khan simple jane ase koile toh na, market pa ki dikhai ase, tate nijaile bhal ase. Tate market te tu ki price tu niche te giribo nahoile bi upor te jabo na dikhai thakibo pare de. Utu time te apni khan bi ekbar bhabi sabi. Manu khan ki kuri ase na? Manu khan yate ki la strategy chulai ase aru manu khan yate ki kuribole try kuri ase? Manu khan ki kuri ase, majority ki kuri ase, apni utu la against kurisile apni puisa khabo. As simple as that na. Yate pa market niche te ahibole try kurise aru etia upor te jabole try kuri ase de. Aru market tu yate pa aru rejection khan na ahina dikhabo pare. Etu time te manu khan sellers khan tempt kurina sell bi kuribo pare de. Tu yate stage jai ase na, yate rejection ekta dikina aru sellers khan ke invite kuribo to. Let's see whether it is like that or not. Hoile bi moi la hisab te tu nahobo nishina ase. To yate kun khan confident pai na buy nohoile bi sell kuribo, tahan la against te jabo moi. Number one tu utu ase moi la setup tu na. Aro second setup tu aro olop piche te kobo. Moi kile indicators khan tu jile, moving averages khan tu na, moi kali yate lines thala khan tu moi trend la strength sabole karne thalia la ase de. Up trend ase koile tu up trend la strength kiman ase, nohoile bi down trend ase koile down trend la strength kiman ase na, utu sabole karne moi lines khan tu thalia la ase. Nohoile bi moi MACD, nohoile bi RSI na, moi indicators khan nuchulai de. Indicators khan kile nuchulai koile tu, indicators khan bi time to time work kuri thake de. Hoile bi indicators khan ke blindly trust kuribole la nohoi, apni khan stock market te aise koile na, market bujibo lage. Aro indicators khan ke toh apni khan bi jani na thakibo, apni khan indicators khan la lesson olop porise koile toh, tahan ke lagging, kina hobo, lagging signals khan bi mate. Mane tai khan signals dia toh lagging na. Indicators ba ketia signal buy kuribi na kobo, etu time te price toh already bishi upor jai na thakibo. Aro ami khan late hoi jai na. To yate sa la hisab te toh market toh upor te uthibole try kuri ase toh. Kina kuribo, ready kuri sabo. Aji Sensex la expiry ase toh, Sensex te trade lobole try kuri sabo. Sensex 79,700 la CET sai sabo. Aro 800 la bi sai sabo. Kiman ta ase? Etu duita la toh price almost same te ase. Moi 79,800 la C aro 79,700 la P. Etu duita chart khuli na yate kun khan trap kuri ase etu ekbar sabole try kuribo. Indices khan te saise koile toh na, zero dollar te toh volumes khan nidikhai toh, etu karne moi kun khan trap kuri ase etu bhal para sabole napare. Etu karne moi options la sai ase. Hoile bi yate ki hoise, network olop biya ase na ki? Ki hoise? Refresh kuri sabo. Refreshing. Internet tu bishi bhal hobo lage de. Sabi, internet ajikali 4, 5G aha piche de signals tu bishi fluctuate hoi thake, stability nai. Fast ase koile bi stability nai. Market aji bi network to jai na ase. Apni khan utu hoile bi sabi, moi kile koile aji toh video toh upload kura la toh ekta bi edit nokurina direct aji ki capture kurise utu dikhabole la ase. Toh utu khan bi chart khan load nokurle etu khan bi sai thakibi, enjoy kuri thakibi. Network issue. Network issue thaka time te price action kinna build hoi ase, etu khan bi sabo lage. Moi koa nishina na, etu khan indicators khan use kurise koile toh back testing khan bi kuribi hoile bi moi la hisab te toh indicators khan ke blindly follow nokuribi, etu kobo. Bishi bhag tu mix signal dibo, aro ketia signal dibo, etu time te price move kura la tu na, already big move khan tu happen hoina thake most of the time na. To etu khan ke lagging signals bi hoye. Kile hoile after the big move, apni main market te ghusi bole try kura la tu move dangor tu capture kuribole try kurile ase na, hoile bi market already move hoi jaise koile toh etu signal pai na ki kam? Opor te pai kurisile toh diktar toh aro risk to reward bi ekta ase de, risk to reward bi market te ghusi time te na, apni already signals dia piche te dangor move kurina ase aro tate pai kurisile toh etu la risk to reward bi bishi komti thakibo. Mane tu stop loss bi olop toh market kina uthise etu la hisab te rakhibo lagi jai toh. Stop loss bishi chutu rakhile bi khai jabo. Aro market dangor move hua piche te tu etu dangor move la niche phale probably tu yate kinise koile toh tu stop loss tu yate la niche te kinibo, niche te rakhibo lage toh. Stop loss tu yate phale kinise koile toh stop loss yate phale rakhibo lage. Hoile bi already big big move dia piche te tui kini ase koile toh stop loss tu yate rakhibole naparibo toh, stop loss eman dangor hoi jabo. Yate phale rakhibo lai jabo. Etu time te tui la risk to reward tu bishi biya hoi jai. Etu karne price action aro market te kun khan trap kuri ase na, aro market te market la psychology etu khan toh bishi important ase. To moi aji ekta ekta sikhabole try kuribo. Aro na patience bi ekta ase de sabi. Moi etia yate chart bi khuli bole napari na ase. Hoile patiently rukhi ase. Poila poila toh internet pai na ami khan ke tokai time te internet ena kam nuchile time te bishi gussa lagi jaise de, patience nathaki na na. Moi la trade miss kuri lise. Etu aji toh internet pa moi ki nachar dibola na bhabi thakise. Hoile bi ajikali toh patience ase na. Market toh patiently observe kuribo lage. Aro market toh ketia bi bhulai na najabo. Opportunity toh tai di thakibo ami khan ke na. Etu karne apni khan etia la opportunity miss khai le bi, this is not the end of the world ena bhabibo lage apni khan na. Ek din te every day ekta opportunity di thakia. Ekta miss khaile bi ekta di thakia. To etu karne apni khan mon nibigabo lage. Etia moi aro moi la next trading setup to 5 minutes la time frame di sabo de, confirmation karne na, aro entry tu moi 1 minute la di lobo. Moi options di trade kuri ase na, to time iman nai to, aro options buyer ase na, options buyers hoile to we are betting against the time bi ekta ase de, time to ami khan la against te thake. Market to sideways hoina kote bi nijai na yate buhi thakisile to na, ami khan option buy kurina thakisile to ami khan la to khotom zero hoi jabo. Ami khan against the time ase to, etu karne timing to bishi important ase. Ketia khushi bole lage na. Etu karne confirmation 5 minutes te trap kurishe na kura nai sabo. Trap kura nai koile to buyers nohoile bi sellers khan confident kiman ase, utu bi ekta sabo lage. Yate bi sabi ya. Yate trap ekta kuribole paribole thaka la ase de. Moi etia candle chutu ekta dikha bo. Yate manu bishi buy sell kuribole try kurise. Hoile bi etia utu la candle banai confirmation ekta di ase. Mane aji toh sellers khan ke thik lutai dibo na mood di ase. Utu la candle para confirmation dia na. Hoile bi after this, next candle toh utu la upor te nijabo lage, kotha toh etu ase. Yate moi line ekta draw kuri dikhi na. Utu la upor najabo lage. Utu la upor jaise koile toh, utu moi etia claim kura la toh invalidate kuri dibo. See, uthi bole la ase. Entry ekta try kuri sabo, entry na. Hoile bi bishi upor te hoile bi diktar. Kina hobo? Uthi bole asile toh yate phale para uthibo lage. Uthi bole asile toh yate phale para uthibo lage. Acha. Yate entry ekta dile palo nishina ase. Yate olop mas jure time te ami khan olop casting khan kura time te, angling khan ja time te, mas khan ke tani bole karne tan di thake na, tahan la feeds khan. Utu nishina yate bi feeds khan dibo nishina lagi ase. Sellers khan ke na. Sellers khan olop mati na upor te dibo nishina ase. Sabo. Stop loss nai koile tu yate feeds di thakibo sellers khan ke na. Sellers khan matibo de yate phale to, market yate phale iman nutibo. Hoile bi yate stop loss ase, takan phasi jaise koile to market yate iman nurukibo, uthi jabo. Etu karne moi ki kuribo, entry tu yate loi libo na ki. Moi la hisab te to yate phale iman kiba tu nathakibo nishina ase. Sellers khan ke iman invite nokuribo, kile koile sellers khan already trap kurina ase na. Takan trap kurina ase to kile iman deri rukhi thakibo. Uthi bole asile takan yate uthibo, uthi piche te market to piche te profit booking ahibo pare. Yate entry kuribole try kuri sabo de. Let's see. I'll try to enter around here. Yate ekbar girile bhal asile. Yate phale paile bhal asile. Olop selling aha nishina dikhaile bhal asile. First entry tu olop bhabi na sabo lage aro entry nokor time te bi ami khan stop loss tu kot phale hobo etu tu olop tu dikhi na thakibo lage de. To etu karne stop loss tu problem etu la niche te dibo de. Market tu etu trap kurisile tu yate niche te nahibo lage. To stop loss kiman bhui ase, etia entry kurisile tu around 50 points na, 50 points, 50, 150, 150 kurisile, 50 kurisile tu. Points loss tu iman tu nahobo, etu la hisab te tu. To entry tu yate best entry thakibo nishina ase sabo. Acha. Sellers khan ke invite kuri ase. Probably this is inviting sellers. This is inviting sellers. But yate problem tu aru yate wali bishi dangor ekta ahi jaise. Etu la rejection. Let's wait for this rejection. Sellers khan yate strength kina dikhabo. Line ekta mari na rakhi dibo. Sellers khan etu la line tu defend kuribole try kuribo de. Hoile para nai hoile tu upor te uthi bole la ase. Pop mari dibo. I think this is the best time to enter. Stop loss tu yate phale rakhi dibo. Market tu uthi shuli to. Hoile bi market utu punchi shuli to. Time olop tu spend kuribo. Mane stop loss iman nai na. To tai khan yate stop loss create kurina upor te uthi try kuribo. Yate utu nupunchibo lage. Yate para uthibo lage, uthi bole jodi to. So let's see. Yate bi buyers khan ghusi jaise. To etu bi olop diktar aru yate bi volume ahi na ase ta. Volume wala tu duita aru ekta thik apni khan jani na rakhi bole tu. Etia moi aru yate ekta dikhi ase. Volumes khan sabi de, volumes a mani tate manu bishi participate kuri dise de. It is either buyers nohoile bi sellers na. Tahan participate kurina ase. To utu la area tu bishi important hoi jai. Yate pai jitak tu na. Etu yate moi tu kati dibo. Yate green la candle tu saisile utu la volume tu Previous two candles ke bi dangor la ase to. That means yate manu, market te manu bishi participate kurise de. To etu bi bishi important hoi jai. Etu la niche te jaise koile to manu yate kun buy kurina ase, etu karne ulta aro trap kurina market tu niche te jabole lage. Hoile bi market tu khuta tu etu la niche najabo lage. Etu la niche te closing nidibo lage. Red candle tu na. Etu closing dise koile tu manu etu khan tu trap kurise. Or yate ghusia khan tu dangor players khan thakise to market upor te loi jabo. Yate niche te aha nai koile tu na. Hoile probably market tu upor te loi jabole lage aji to. For past 3 days continuously, continuous tu nohoi, ajakali tu gap down thakise hoile bi, previous 2 days tu gap up dangor thakise hoile bi selling te ahi jaise. Selling dangor te ahise de. To aji bi manu bishi etu anticipate kuri thakibo. Aru yate eman mita dikhi ase, yate para rejection khaina ahibole try kuri ase. Etu hoi to, sellers trapping tu na. Yate double top dikhi na nidikhi apni khan bi, yate para first girise, aru etu bi yate uthise, aru yate para giribole try kuri ase na. Hoile market etu giribole naparibo de, market tu sita upor te uthibole la ase. Sai thakibi. Etu double top banai na giribole try kura toh giribole naparibo aji toh. Eman tak ahisile toh market kam ekta toh kurina giribole la ase de. Eman joldi giribole nidibo. Eman tak bi ahibole nidibo market toh. Yate tak na. Market toh yate phale thaki na upor te uthibole la plan kuribo tahan. So we'll see. Etu hobo na nohobo. Hoile bi yate dikhi la hisab te toh bishi easy dikhi ase. Upor para market girise aro upor te uthi kena market giribole try kuri ase. Sellers khan ke invite kuri ase. Aro kunuba sellers khan tu yate trend line bi mari dibo. Moi utu trend line tu break out kuri disile, break down kuri disile toh moi sell kuri libo na. Manu khan ena bi bunai de trend line na. Utu trend line bunai na retracement mara time te sell kuri dibo. Tahan sell kuribo aro market tahan la stop loss bi lui na upor te jabo. Utu la setup ekbar sai sabo. Moi etu market tu gap up eman dangor thaka nahoile tu morning joldi gusi na thakibole thaka la ase. Gap up eman dangor ase na. Ena thaka time te tu market tu bishi bhag tu sideways hoi jai tu. Sellers khan la tu market khulia time te para stop loss lui lui na. Aro notun stop loss create kuribole karne time di di tu. Etu karne moi joldi nugusa la ase, nohoile tu ya, etu khan bi moi la live trading session ate dina thakibo. Market te eman time spend nokure. But loss khabo na labh pabo tu, but hoi na ulai jai. Hoilebi aji toh gap up bishi dangor. Aro etu la gap up, aro yate saishe koile toh duita ase. Market tu etu la trend line la support bi lui na uthi bole try kuri ase de. Hoile kotha tu na, market utu la trend line la support lui na uthi shuli, utu tu uthi bole paribo. Moi reason tu piche te kobo kile uthi bole paribo. Hoile bi market yate breakdown kuri na niche te jabole try kuri na jabole na paribo. Acha. Yate support bunai na dikhi ase. So, I think I'm ready to enter now. Utu la moi koa nishina market tu utu la support tu lui na upor te uthi bole paribo. So I'll enter, okay? I'll enter here. Wish me luck. Okay, I think I have to choose my quantity wisely. Yate lui libo. Let's see whether the order has been executed or not. Olop pa mane, hoi jabo etu toh, execute hoi jabo. Hoi jabo nishina lagi asile. Hoi loise. To moi kotha koa nishina stop loss na moi yate rakhi bole la ase. Yate bi nohobo, yate rakhibo. Market yate tak ahishe koile toh aro piche te entry kuribole try kuribo, hoile stop loss eman dangor nakhabo moi. Yate tak ahishe koile toh tai stop loss toh olop bunai na jabo. That means stop loss, sellers khan la stop loss eman nai. Hoile bi yate pa uthi shey koile toh na lamba jabo. Upor te lamba jabo. Kotha toh etu ase. Pak uthi jabo. Utu la trend line tu support loi na bang mari dibo lage. Yate break down kurisile to kahani to alag hoi jabo to, sellers khan ke invite kuri na yate time pass olop mari thaki na uthi bole la ase. Hoile bi already sellers khan trap ase hoile to utu la support tu loi na uthibo. Etu karne sai thakibo. Moi aji la loss tu kiman ase? 1170 quantity lui na ase. Around loss tu moi 170, 170 bi nohoi na, around 175 te rakhi dibo. 175, 175 to 205 to 30 points na. Maybe 30 points to moi dibole ready te ase. Against that, market uthise hoile to at least against 30, 100 points to try kuri sabo. Sabo. Trend line la support break kuri dibole try kuri ase. Sabi to. Etu support break kurisile to time tu lobo market uthibole. Hoile bi break nokuri na upor te uthibo lage. Uthibole ase hoile to yate para mari dibo lage. To kotha koa nishina loss tu moi 30 points dina ase na, 75, 85, 95, 30 points te profit tu 100 to 120 points tu moi at least try kuribo. 120. 120 will be a good profit. Let's see, let's see. Volume tu ba to uthi bole try korise. Yate aro ekta risk ase de. Yate bi double bottom banai na dikhi ase, buyers khan ke bi. Etu la bi aro ahise koile to diktar hobole la ase. Etu karne moi stop loss na etia to yate ahise koile to market tu yate para niche te jabole la ase de. Etu la niche na 182 dikhi ase na. 182 ahise koile to moi la 175 tu jabole la ase. Kile koile yate bi double bottom banai na dikhi ase to tahan. To etu la stop loss mara piche te yate time pass kurina uthia la bhal to yate ulai le bhal hobo. To stop loss to etia to moi yate price action dikha la hisab te tu na olop komti kuri dibo aro 82, around 82 te rakhi dibo moi. So let's see. Stop loss around 82 te rakhi dibo moi. 82 te rakhi disile to stop loss around 6 points to komti kuri dise na. 24. Around 24 points hobo ja to. Moi na stop loss to trail trail kurina jabo. Price action buna la hisab te na. Let's see. Hoile moi la target to minimum 100 points thakibo. 100 to 120 to na. Let's see. 100 to 120. Etia uthibo lage. Utu la move tu power move dibo lage. Power move di ase. Power move di na dikhi ase na. Uthi ase. Niche te naibo lage, power move tu upor te lui jabo lage de etu. Yate para niche te ahise koile tu mane diktar olop dibole ase. Uthi ase, uthi ase. Market ena power move dia piche te na, market niche te ahise koile tu mane karbar kiba ekta tu kuribole ase de, to ami khan pagla nishina yate bi rukhi na thakibo lage. Yate la power move dise na, power move la niche te stop loss rakhi dibo lage tita to. Yate para rejection tu kina khai na hobo. Yate para uthibo lage. Power move di ase to. Koa nishina na. Sabo. Market aro rejection khai nai bole check kuri ase. Hoile bi kutta to yate para upor te jabo lage. Yate manu khushi bole try kurisile to stop loss manu khan yate rakhibo to, etu bia ase yate niche te ahise koile na. Power move dia piche te manu stop loss yate phale rakhi to market tu etu la stop loss bi khabole ahi thake de. Etu khabole ahi bole parise koile to aro etu bi khabole paribo to. Etu bi ekta diktar ase. Etu karne etu bi diktar ekta ase. Market che aro niche te ahi ase aro. 280 tak to ahibo nishina ase aro ena ahise koile to. Sorry, 180 tak to. 180 tak ahibole pare na naparibo toh. Manu ketia ena power move dibo na, etu khan ke manu bishi bhag khushi toh. Toh etu khan ke diktar dibole karne ahi ase. Aru yate actually toh moi already yate enter kurina ase. Olop rejection toh khabo, kha toh. Hoile bi age te upor te bi olop toh jabo nishina ase. At least test kuribole jabi na toh, 80,000 toh na. Je kotha koa nishina yate manu stop loss rakhi khan toh khabole ase ta. Etu ase toh kotha toh. Yate ahi jaise ekbar toh. Manu khan power move ena pa time te tate enter kurina stop loss yate niche te rakhibole try kura khan toh khai dise, tahan la stop loss toh. Aro etia yate para upor te uthishile toh uthibole paribo. Toh bhal khobor toh etu bi ekta ase, ami khan ke confidence dia la toh na. Buy kurila toh, hoile bi kotha toh yate bi moikhan nishina stop loss rakhina ase. Utu ke hammer nokuribo lage. Trend toh na yate para aste aste na uthi thakibo lage. Hoile bi yate tak ahisile toh biya, biya khobor ase de. 182, moi toh 182 te ulabole ase. Etia la hisab te na price action. Moi kile yate trail kura nai koile toh manu khan yate trail, manu khan yate trail nokurile bi yate enter kura khan toh yate phale stop loss khai na thakibo toh. Utu khan ke either ulabole dise nohoile bi tahan ke warning dise na. Etu ase. Let's see. Market hoile bi yate tak nahibo lage, yate tak ahisile toh moi bi etu toh kiba ekta garbar kuribole ase. Market sideways jai jabo. Etu karne moi ulai jabo. 182 tak te ulaisile etu na. Moi option price hi sai ase de, etu khan yate ki kura ase etu nusai. Ki hoile option price bi etu la price kina move kuri ase, etu la hisab te indicate kuri toh. Option toh tai alag move kuribo aro etu alag move kuribo na nokure. Etu karne option price ketiaba toh alag thake, etu la price toh upor te jaile bi option price eman bi increase bi nokure. Etu karne ketiaba toh double confirmation karne tuita bi khuli na bi sabo lage. Hoile market toh moi la hisab te toh yate para uthibo lage de, yate manu khan ke warning dina uthibo lage. Else market yate ahishe koile toh biya khobor hoi jaise ami khan karne na. At least time dina rukhibo lagi ase. Biya toh utu ase toh. Market ke bab eman dangor howa toh na. Time di di kena profit rukhibole lagi jai. Market toh flat nohoile bi chutu mutu na gap up gap down thakishe koile toh ena time toh movement toh dangor toh dhuribole easy hoi jai toh. Hoile gap up bi eman dangor hoi jaise. Etu karne aro yate manu khan buy kurina takhan bi already profit dangor te ase toh, tahan ke bi ek bar para profit toh crorepati toh banai na nidibo. Tahan ke bi ek bar ulai dibo lagi jai ena na. Tahan ke bhoi lagi bole dibo toh, uta piche te ulabole la plan ase market toh. So let's see. At least na, yate sellers khan stop loss mari na sell kurina thakibo. Utu toh target kuribole time pe. Aro ketia utu target kuribole pabo na, 300 toh pai jabo. Utu target kuribole parise koile toh. So let's see. Yate giria la hisab te toh buyers khan ke bishi bhoi lagibole dise. Sabi na, moi kina la price tak bi ahishe toh. Ena time te weak buyers khan na bhoi lagi na ulai jai. Aro moikhan ki hobo, ami khan bi weak buyers, strong buyers ena bi nohobo lage. Price ba ki koi ase etu bujibo lage. Utu la niche ahishe koile toh, mane ami khan la market tu ki kuribole mon jai ase koile toh sideways hobole mon jai ase toh. Etu karne poisa nipilai na na option buying te toh eman deri bi nurukhibo lage. Poisa nipilai na ulai jabo lage sita siti. Hoile bi yate power move dia piche te yate sellers khan ba buyers khan ke warning dia piche te uthi ase koile toh na, etu toh uthi bole paribo. So let's see. Etia aro next power move dibo nishina ase. Aro ekta power move tu na olop continuous bang bang jabo de. Etu time te stop loss hit kuribo. Stop loss la, stop loss hit kura la tu na 2-3 minutes to bang bang uthibo. Upor te na. Utu bi dangor dangor uthibo de. Etia yate move kura khan tu buyers khan pa poisa dali bole try kurila ase. Hoile bi stop loss aro etia tak tu mare nai toh. Stop loss mare time te tu na olop dangor uthibo. Utu bi dangor la. sellers khan exit kuri ase, etu karne tahan exit tu kitia bi na niche te kuribole nidibo, to tahan ke sellers khan ke trap kurina tahan la stop loss khai juli to tahan ke upor upor te exit kuribole dibo. Etu time te ami khan bi exit kuri libo, tahan la loss tu ami khan la profit kurina na. So let's see if it is going up or not. At least 320 levels tu touch kuri na ahibi na. Moi la target tu around 325 iman tak te rakhi dibo. It will be a good target, 325 na 27. Iman tak ke rukhi bo. Because I think it is a good price na. It is a good profit if I can hit it, but it should hit it soon. Let's see, let's see. Aro apni khan bi na market hikibole mon jai koile toh, market tu indicators khan ke trust nokurina na, nijor observe kurina, price action ba ki kuri ase, aro utu la point of time te buyers nohoile bi sellers khan ki kuri ase na, utu bujibole try kuribi. Utu buji ase koile toh na, utu enough ase. You don't need any indicators actually. Moi etu yate lines khan mara toh khali market la trend tu sa la ase de. Aro still market is weak. Na, utu la niche te ase toh 5 minutes te toh 200 la toh market tu iman strong bi nohoi toh. Hoile ketia utu break kuribo, tante market strong hobo. Mane stop loss tu yate khabole la ase. Utu break kuri disile toh, utu break kuri disile toh at least ami khan we can expect 325 to expect kuribo lage. Hoile time olop khabo. Tahan fishing kuri ase sellers khan ke. Hoile bi market tu upor te uthi ase, hoile bi option price tu iman nuthibo. Market tu moi yate buy kurise toh, already yate uthi jaise, hoile bi utu ase toh, problem tu na, options buyers khan karne toh. Market tu uthi ase, hoile bi option price tu stop loss namar tak tu nuthi toh. Tai bi uthia toh uthi ase, hoile bi iman time loi ase na. Ketia stop loss thik maribo time te uthi bole la ase toh. Aro utu time te toh, aji toh expiry din ase. Iman time bi rukhibole naparibo. Diktar hoi jai. Etia toh next toh na moi la price te ulai jabo. Etia toh moi la next, moi la price, buying price na, tate ahi jaise koile toh ulai jabo. Kile price action pa moi ki utu koi ase. Ami khan pagla nishina stop loss toh same jaga te rakhibole la nohoi. Ami khan kuti kinise tate rakhi dibo etia toh. Rakhi dise. Kile yate bi aro ekta trapping ase. Aji tak tu nai bo lagi nishina lagi ase moi toh. Uthise koile toh. Okay, come on. Option buying te ami khan na trend bujise koile toh rukhibo lage. Nohoile bi market ki kurile mon jai ase, etu bujise koile rukhibo lage. Nohoile toh iman deri bi nurukhibo lage de. Option toh ekbar uthia piche te toh nuthia bi nuthi jai. Etu karne moi trail trail banai jai ase. Profit khan nai koile bi at least loss bi nakhabo na jai. Etia ula nishina mar dise toh, stop loss mar dise yate. Etu yate time pass ekbar kuribo aro mane yate ba. Sabi ja toh utu la niche hobo, 180 tak toh hobo etu. Aise koile toh trap kurina ahi ase koile toh. Etu karne moi yate di dia la ase de, moi la stop loss yate thakise na. Etu la niche te ahibole la ase toh. Etu karne pagla nishina yate ki di thakibo na. At least yate para ekbar rejection khai na upor te uthibo lage. Alag indices khan toh pura uthise hoile bi ami la option te uthia nai de, luck biya toh na. Uta toh utise hoile bi ami khan target kurila profit pa nai toh cost toh cost te ulai dise. Etia toh yate buy kurina takhan target kuribole paribo. Niche te ahibo nishina ase. Etu karne moi yate ulai ja la ase. Che, mar dise ne yate. To ami khan option te toh na, ami khan stubborn nohobo lage, flexibility thakibo lage. Moi stop loss yate rakhi dise, stop loss mara tak norukibo na. Utu rukhi thakisile toh ena hoi jai te. Utu karne flexibility thakibo lage. Aro market ki koi ase utu buji na, pat ulai jabo lage. Moi loi jaise, market tu ekdum giri ase. 150, 60 ahi ase. Rejection khan na. To rejection kiman tak khabo sabo. Yate bi ekta trap mari dise. So, moi tuli try kuri ase. Etu piche te utise koile toh bhal para tuli pabo naki. Sellers khan ke bi, buyers khan ke bi thik thak ulai dise yate. Sellers, buyers khan ke bi ulai dise de. Yate buji try kurise koile toh koi. Yate weak buyers khan nohoi na, buyers khan ke bi ulai dibole try kuri ase. Hoile ami khan toh advance pa ulai jaise. Price action indicator khan lagu rukhi na de moi loss yate moi ulai la tu nai. Moi asol tu yate ulabo bhabi thaka tu moi yate rakhi dise toh. Utu tu moi price action pra ki koi ase utu buja karne moi yate rakhi jai la ase de. Hoile manu bishi bhag tu na ek bar loa piche te rukia time te tu tai la stop loss tu moi first te tu stop loss yate thakise toh 175 te. Hoile bi yate pa buji na moi 182 te loi jaise toh. Aru last te moi yate loi jaise. Sabi, moi la stop loss mara piche te tu yate dangor jai ase toh. Market tu ki kule mon jai ase etu bi bujibo lage. Market uthise koile na, yate pa uthi bole pare koile thaka la ase toh. Hoile market ketia yate moi rakhi la stop loss thakibo mane utu toh weak hoi jaise. Utu either market tu niche te jabo or utu la market tu na utu khan la stop loss mari bole ahibo. Utu la indicate kuri ase, yate moi kile stop loss yate rakhi dise koile na. Aru moi la stop loss mari dia piche te toh sida sidi yate stop loss khan toh pura mari di ase da. Sabo. Yate ba kiman aru niche bole paribo. Selling toh bhal pai jaise de. Yate Nifty pura de rejection khai na ahi ase. So next trade toh CP khan bi ahi de, mane sellers khan la confidence bi olop aha nishina ase, yate phale ekbar sai loba. Iman confident di ase tahan bi. Yate sellers khan bishi ghusi jai. Yate sellers khan bishi nohoile bi stop loss mari bole ja la ase. Stop loss mari bole ja la ase koile toh yate thaka khan laga stop loss toh kinika react kuri ase na, etu bi ekta sabo lage de. Let's see, let's see. We'll just have to wait. Now, ki kuribo? Sabi de, duita case thakibo de. Yate buyers khan ke trap kurina market tu niche niche giri thakibo, or yate sellers khan ke trap kuribole try kuribo. Duita option ase. Market tu giri thakibo, or yate la area phale, ki kobo, yate la area phale sellers khan ke trap mari thakibo. Etu duita hobole ase de. Etu la hisab te next move bi sabo. To loss tu karne moi no profit no loss di ase. Let's see. Aro moi live session to utu last hobo nishina ase. Moi kunuba project te bi kam kuri ase, etu karne live session khan te bi eman time dibole napare. Etu ekta kotha ase. Aro ekta kotha toh CP khan ami khan ke bishi restriction impose kuri thake na. Profit khan bi etu khan ena show nokuri koi toh. To moi etu at least etu khan show kuribole parile bi etu la part tu moi blur na, blur hoile bi completely blur nohoi na, semi transparent blur la toh video editing te try kuri ase, hoile bi napari na ase. Etu parise koile toh live trading classes khan toh aro live trading sessions khan toh continue kuribo. Ena hoi na koile toh moi live trading session toh continue nokuribo. So let's see if I can semi blur it. Stocks te toh NSE khan te toh CP khan para bishi restrictions ani thakibo options segments te na. Etu ami khan nishina middle class khan, poor manu khan ke na, yate gusai dibole mon nai toh tahan. Etu karne rich khan toh rich hoi dibole mon hoile bi ami khan nishina poor middle class khan ke toh rich hoi dibole mon nai toh tahan. Etu karne ami khan karne na against us restriction bishi kuri thake. Hoi, ami khan la galti bi ekta ase, ami khan middle class market nubuji na donkey nishina ena puisa dali dina bishi hari thake. Etu bi ekta reason ase, hoile bi tahan bi bhabibo lage na. Stock market te bi puisa tu ase toh. Market te puisa tu na, apni ba nabhabile bi dangor la market te puisa ase de. Stock market te. Se tui any shares la market capitalization sabi toh SBI khan la saishe koile toh around 4-5 trillion thakibo de. Ekta company la hoise toh, ekta share la na. Ekta stock la SBI. Reliance khan toh more than 17 trillion hobo na ki. So, etu khan bi Google kurina market capitalization of those companies apni jani na tahan sabole pabo. To puisa toh mane ekta stock la toh bi iman ase koile toh, sob stocks la sai na toh puisa kiman thakibo? Apni SBI toh bikiri kuri dishile toh Dimapur pura bi kinibole paribo toh. Ena ase market te na puisa toh. Hoile main toh ami khan puisa toh kina kamabole ase toh bujibo lage. Yate stop loss mari dina niche te ahi ase, kotha toh ase. Moi yate line banai dise na. Yate sellers khan thaka khan la toh PE khan uthai dina utu mari dise. Yate olop confident dibole yate olop uthi bole try kuribo. Etu jodi market tu niche te giribo de. Probably that, or maybe two options. Yate olop giri dikhai na double bottom banai na uthabole try bi kuribo pare. Sessions tu bishi lamba hoise, luck biya. Market te gap down na gap up iman dangor hoi jaise. Puisa banabole bi iman time loise. Hoile gap thik opening paise koile toh at least etu toh profit banai na dibole ase. Moi la entry hua piche te, power move te. Hoile kotha toh hobole para nai. Market te ena toh hoi thake. Hoile bi discourage bi nohobo lage. Etu last trade hobole la bi nohoi ami khan la life te. Aro opportunity tu pai thakibole la ase. Hoile bi market sa time te buji thakibo lage. Aro next, moi la strategy next ekta tu na, trapping candles khan bi sai de. Kunwan trap hoise na, options pai sai thake moi toh, bishi bhag toh. Yate trap hua khan toh apni khan bi kunwan trap hua nishina dikhi ase. Yate buyers thakishe na, utu khan toh pura tu seller para trap kuri dise toh. To yate na, utu la buyers khan bi trap kurina ase. Utu karne market tu tang kitia trap kuribo, market tu niche te ahibo. Utu dikhai ase yate. To utu khan trap kurina, either market niche ahibo, nohoile bi takhan la stop loss tu mari dibo, mari dibo na, utu kuri ase. To market takhan la stop loss mari di ase. To PSI tu market tu uthibole ase koile tu na, utu break kurina moi line tu yate rejection dikhai ase na, utu la upor te market candle ekta close kuri dibo lage de. 5 minutes la candle na close kuri dise koile tu, sustain kuri dise koile tu, market tu aro lamba uthibo. Hoile bi yate Utibo hoile bi rejection khan ahibo, rejection khan ahibo ena kuri na yate P la buyers khan, that means yate sellers khan ke invite kuri ase. Ena hui thakishe koile toh ami khan aro C te buy side jabole try kuribo. Ena nohoi na aro market tu eni upor te uthi thakile toh simply ami khan bi sellers hoi jabo, P te gusi jabo. Let's see. Moi 10:30 tak recording kuribo, iman tak opportunity paise, paise. Nohole toh moi scan, I mean recording toh off kuri dibo aji karne toh, kile koile moi kam bi alag kam khan bi ase. Khali market te kila buhina sai thaka bi nohoi. Toh alag kam khan kuri libo. 10:30 tak dibo market ke toh. 10:30 te poisa bonai disile, bonai dise, nohole toh ulai jabo. Loss khai na disile, loss ki khaise etu bi khai na ulai jabo. Aro apni khan options te kiman jon notun ahi ase na, direct apni khan market te nugusibi de, poisa ase na nugusibi. First toh apni khan bi tui la market observe kuribole first try kuribi. Strategies khan ase koile toh indicators khan chulai ase koile toh na apni indicators khan toh chulai na bi sabole bi try kuribi. Eku nohoi, biya bi nohoi. Hoile bi poisa nahali na try kuri thakibo. Market thiki chuli toh price action ki koi ase na, price action tu best ase. Price action and stop loss hunting na. Utu duita toh apni khan buji shile toh, utu toh leading indicator kore. Market ki kuribole mon jai ase na, utu age para dikhi lui toh lead. Etu karne apni khan bi leading indicator olop advance option te trade kuribole mon jai le toh advance indicator khan na ahead buchibole khan utu khan practice kuribo lage. Lagging nohoi na. Option tu advance tu bishi important ase. Pat pat thika hole la na. Moi kotha koa nishina time tu ami khan la against thake de. Aro apni khan option di trade kuri asile na, time niche tak tu expiry la kuntu indices ase tate tu trade nokure. Aji moi Sensex expiry ase to, moi Sensex di aji trade kuri ase to. Apni khan ketia notun ahi na ena di trade kuribo na, utu la price tu zero bi hoi jabo de. Expiry la din tu zero bi hoi jai. Etu karne risk tu expiry la kuntu indices ase, utu la expiry tu bishi danger thake. Etu karne first tu kuntu expiry nohoi tate try kuribi. Tate try kuria piche te market ketia buji ase, acha market tu ena kuribole mon jai ase na, market tu ena kuribole mon jai ase na, na apni khan bujia piche te na poisa tu dalibi aro confidence build kuribole karne poisa bi eman bi nalibi first te toh. Apni khan kiman loss tu market ke dina mon nibikai na eman hi dalibi. Utu manu kunuba karne toh 100 bi hobo pare, kunuba karne toh 1000 hobo pare, kunuba karne toh 10,000 hobo pare na. Aro kunuba karne toh 1 lakh bi thake. To market ke kiman poisa dibole ase, kiman para mon nibikai, apni khan la hisab te, utu la hisab te poisa dali na kilibi. To apni khan mon bi nibikabo. Aro utu ba se apni la budget, monthly budget khan effect nohoa la na, poisa dali na kilibi. First te toh apni khan ke utu advice kuribo. Yate saishe koile sabi ta, market ki kuri ase. Yate aro Bank Nifty bi eman mitha ekta dikhai ase. Yate rejection khan ahina double bottom banai na ahibole try kuri ase. Utu break kurina ahise koile na market yate phale stop kurina aro opor te uthi na yate sideways kuri thakibo. That means ki, in simple terms, market opor bi nijabo, niche bi nijabo, yate time pass kuri thakibole lage. Aro ketia time pass kuribo na, market ketia time pass, moi ketia time pass kuribo to market tu sideways howa la hoi ase de. Choppy market na, choppy bi nai, choppy tu at least momentum tu pak dangor dangor bi paile. Sideways hoise koile to market tu opor bi nuthibo, niche bi nijabo na, ekta range te phasi na buhi thake de. To ki jane moi yate line mari dia la to, utu tu delete kuribo. Utu duita la line la majo te na buhi thakibo pare. Aro ketia na buhi thakibo na, options ami khan nishina buy kuria khan tu bishi biya ase. Market tu yate eman nigirile bi, sabi na, market tu etia tak bi aji morning la low puncha nai hoile bi option price tu sabi tu, option price tu aji morning tu yate shuru kurise to. 10 baji hoi jaise hoile to yate shuru kuria la to, sabi, yate shuru kurise to. Tai la low tu time te 190 thakise to. Sensex tu utu la first minute la low bi punchi nai aro option price tu etia to already low tu 190 thakise, etia 120 te ase to. Etu karne option price tu buyers khan ke tu na timing. bishi important ase. To timing tu apni khan para dhuribole try, timing tu apni khan para na dhuribole parise koile tu option se tu poisa bi kamabole bi bishi rewarding ase. Ek din te double bi hoi jai na poisa tu. Apni double triple bi hobole paribo de. Hoile bi timing he nijani na market kot te dikhai ase tate bole andas para khushi thakile tu etu bi nohoi. Market te aro money double hua nishina apni la bank account bi pura khali kuri de. Etu karne etu khan buji kena apni khan option se thakibo lage. Market yate time pass he kuribole try kuri ase toh moi etia karne toh yate stop kuri dibo. Stop kurile bhal hobo naki, video bi bishi lamba hoi ase. Piche te etia toh moi nughusibo. Ghushile bi olop afternoon te after 2 PM time paisile ghushibole try kuribo. Tate ghushi jule toh moi la shorts te ba update kuri dibo, shorts te na aji la trade la results toh. Nohoile toh aji toh iman deri kurile kam nai. Alak kam khan bi kurile bhal hoi jabo. Toh aji karne toh no profit no loss thakise. Din biya, kiba bi iman dangor mari dise. Sideways hi hobo nishina ase. Okay, toh moi video toh yate khotom kuri dibo.